Iskandari wa ala Imam Ahmad Ali bin Abdullah bin Ahmad Baras wa ala masyayikhina. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin, arrahmanirrahim, maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin, wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin amin wa ala alihi wa sahbihi. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Wa la hawla wa la quwwata illa billahil aliyil azim. Adada kulli harfin katabtahu abadal abidin wa ridha ankum an jami'il muslimin wa amin. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa qaumun ikhtassahum bi mahabbati wa ma'rifatihi, dan satu kaum yang Allah khususkan mereka itu dengan cinta kepada Allah dan makrifat kepada Allah. Fal ikhtisas min ghairi istihqaqin wa taqaddumi sabqi talabin, wa huwa min babil minnati wal lutfi wad dhinnati. Dan ini, dan ia mahabbah dan makrifat itu daripada pintu anugerah Allah dan kasih sayang Allah. Wala wasi'lata lahum ila makhtassu bihi illa mahdhu takarrumin bisabiqil masyiati. Dan tidak ada wasilah, tidak ada perantaraan bagi mereka itu kepada apa yang Allah khususkan dengan dia kecuali semata-mata kemurahan yang terdahulu, itu masyiah, kehendak Allah. Wal mahabbatu asyrafu khullatin. Mahabbah ini, makam cinta ini sepaling mulia makam. Wa arfa'u rutbatin, dan sepaling tinggi martabat. Yakhtassu biha afradu rijal, yang khusus dengan dia afradu rijal, yakni orang-orang yang Allah khususkan. Lidzalika, bagi yang demikian itu, kanat nasibal habibi sahibil maqamil muhammadi, wal mahabbatu laha maqamun azimun inda arbabil kasyfi. Dan makam mahabbah itu makam yang paling besar. Makam mahabbah itu makam yang paling besar. Wa mahabbatullah fardaniyatun, dan cinta kepada Allah itu fardaniyatun, makam yang tersendiri. La munasabata bainaha wa baina mahabbatil khalqi, tidak ada penyesuaian antaranya dan antara cinta lawan makhluk. Artinya, cinta lawan Allah lawan cinta lawan makhluk itu ujar sidin kada kawa dibanding. Kadada bandingannya. Kama la munasabata bainallah wa baina khalqi, seperti tidak ada bandingan antara Allah dan antara makhluknya. Wala yazalu yataraqqa ilallahi wallahu yuqarribu ilaihi, dan senantiasa orang yang cinta kepada Allah itu yataraqqa, makamnya itu selalu naik. Jadi orang nang cinta lawan Allah itu makamnya selalu naik. Jalur kita supaya cinta lawan Allah, yakni itu selalu syukur lawan Allah. Supaya kita nih selalu cinta lawan Allah, yakni selalulah kita syukur lawan Allah. Supaya kita cinta lawan Allah nih, jalurnya jalur syukur atau jalur melihat atau memandang nikmat. Ketika kita memandang nikmat, lalu timbul syukur, ketika syukur timbul cinta. Jadi cinta kepada Allah itu melewat jalur syukur. Supaya hidup syukur, pandang itu nikmat. Wallahu yuqarribu ilaihi, dan Allah yuqarribu ilaihi, Allah mamarakakan. Lawan orang nang cinta itu kepadanya. Makin kita cinta lawan Allah, kita makin parak lawan Allah. Nang mamarakakan kita lawan Allah tu sidin. Kanapa kita parak lawan Allah? Karena kita cinta. Tidak ada jalan untuk jalur cinta lawan Allah itu melewat jalan syukur. Syukur itu karena kita memandang nikmat. Wa yuwalil haqqa, dan Allah memberi wilayah orang-orang nang cinta itu kepada Allah, wallahu yatawallah, dan Allah pun memberi wilayah kepadanya. Fal haqqu naibun anhu fi alami khalqatihi, dan Allah hak itu sebagai ganti daripada pada alam makhluknya. Wal abdu naibun anillah fi zuhuri haqiqati, hakadha. Dan hamba itu menjadi ganti daripada Allah fi zuhuri haqiqati, pada nampak hakikatnya, fi zuhuri haqiqatihi, wa hakadha. Dan seperti itulah seterusnya. Wal ma'rifatu far'ul mahabbati lil mahbubina. Makrifat itu satu cabang daripada cinta. Kenal dulu, baru kita cinta. Jadi, makrifat itu cabang daripada cinta. Wal mahabbatu far'ul ma'rifati. Dan cinta itu cabang daripada makrifat. Nang maulah kita cinta karena kita kenal. Nang maulah kita cinta nih karena kita kenal Allah itu, kita kenal Allah itu berbuat baik, Allah itu memberi nikmat, lalu kita kenal Allah itu sang pemberi nikmat, karena kita tahu Allah sang pemberi nikmat, lalu kita timbul cinta lawan Allah. Jadi kenal dulu, baru cinta. Kenapa jadi kita cinta? Karena kita kenal. Wal mahabbatu far'ul ma'rifati lisalikina. Wa baina ulama hadza sya'ni khilafun fi anna asla al ma'rifatu wal mahabbah mutafarri'atun anha. Adapun di antara ulama ini perkara itu ada perlainan. Annal asla, ada nang mengatakan asal cinta itu yakni makrifat. Artinya kenal dulu baru cinta. Wal mahabbah mutafarri'atun anha, dan cinta itu cabang daripada makrifat. Wa inda qaumin al mahabbatu aslun, ada satu kaum mengatakan al mahabbatu aslun wal ma'rifatu far'un anha. Cinta itu yang asal, makrifat itu cabang daripada cinta. Kenal itu cabang daripada cinta. Wal haq wallahu alam annahu yanzuru fi dzalika ila ma asyarna ilaihi min halati saliki wal majdzub wal muhibbi wal mahbub. Dan Allah Ta'ala itu selalu memandang pada yang demikian itu, masalah cinta itu. Allah selalu memandang siapa nang cinta lawan sidin. Ada orang yang salik, yang majdzub. As-saliki wal majdzub. Berjalan menuju Allah dan ditarik Allah. Ada wal muhibbi, ada orang yang di makam muhib, cinta lawan Allah, wal mahbub, dan dicintai Allah. Jadi orang nang menuju Allah Ta'ala itu ada dua macam, ada salik, ada nang berjalan menuju Allah tapi ditarik Allah, ada orang nang makamnya cinta lawan Allah dan dicintai Allah. Wal mahabbatu minal hubbi. Dan cinta itu asal daripada hibbi, kata-kata bibit. Wa al ina'u alladzi yajtami'u fil ma, ada hib itu wadah yang terkumpul padanya padanya itu air. Wal mahabbatu tusyiru ila rutbatil jam'i. Dan cinta itu mengisyaratkan kepada martabat al-jam'i, keseluruhan. Wa dzihabul awsafil hadsaniyati minal basari wa sam'i wa kila fariqaini al-qaimaini bi imarataini kattariqaini mamduduna bil ata'ir rabbani wa majmu'una tahta tajalli ismil mu'ti as-sadiri inda kulli ata'in wahbiyin aw kasbiyin. Dan cinta itu mengisyaratkan kepada martabat al-jam'i, mengumpulkan, dan hilangnya sifat-sifat yang baharu, baik itu daripada mata, daripada penglihatan dan pendengaran. Dan kedua ini golongan al-qaimaini, yang berdiri keduanya dengan membangun akan dua ini jalan, mamduduna bil ata'ir rabbani, mereka ini penuh dengan mendapat pemberian dari Allah, wa majmu'una tahta tajalli ismil mu'ti, dan orang ini terkumpul di bawah tajalli nama Allah Al-Mu'ti, yang timbul daripadanya kulla ata'in wahbiyin aw kasbiyin. Jadi, makam mahabbah itu pemberian daripada Allah Ta'ala. Allah nang memberi. Bisa jua ujar sidin makam mahabbah itu kita usahai. Artinya, kayapa caranya kita supaya cinta lawan Allah, itu bisa kita usahai. Mausahainya tadi, banyak-banyak maingatakan nikmat Allah. Dari banyak maingatakan nikmat Allah, lalu kita kawa mencintai Allah. Wa ma kana ata'u rabbika mahdzura, fa kullu marbubin lahu ata'un makhsusun. Satiap urang nang baisi Tuhan, pasti dia mandapat pambarian yang khusus. Jadi, apabila kita ni baisi Allah, kita ini pasti ada dibari Allah pambarian yang khusus. Ada urang nang diberi Allah katuju baca istighfar, inya kada katuju baca wiridan nang lain. Ada nang diberi Allah urang itu katuju manyair atau bakasidah, inya kada katuju wiridan nang lain. Ada nang katuju baca dalail, ada nang katuju baca Quran, ada nang katuju sambahyang malam misalnya. Jadi, satiap urang nang batuhan itu ada Allah beri pambarian yang khusus. Wa nasibun ghairu manqus, dan mereka mandapat bagian masing-masing dan tidak dikurangi. Kada dikurangi. Fala hasra li ata'i, maka tidak terbatas pemberian Allah tersebut. Jadi, pemberian Allah itu kadada batasannya. Fala hasra li ata'ihi wa kama la hasra li wasfihi, seperti tidak ada batasan bagi itu sifatnya, kama la hasra li dzati, seperti tidak ada batas bagi zatnya. Lakin at-tafawutu min haitsu al-mu'tauna la min haitsul mu'ti, wa la min haitsul ata bin nisbati ilaihi. Yang ada berlainan itu min haitsul mu'tauna, daripada sekira-kira yang diberikan, bukan sekira-kira yang memberi. Cuma nang dibariakan aja nang balain-lain. Ada nang saikung dibari Allah tadi katuju baca salawat. Ada nang saikung dibari Allah katuju baca tahlil. Ada nang saikung katuju burdah. Tu dibari Allah masing-masing. Tatapi la min haitsul mu'ti, bukan daripada nang mambarinya. Paksaakan ja pian lah, urang nang katuju baca Quran. Suruh membaca dalail, inya kada cocok. Inya katuju baca Quran. Urang nang mahir minum banyu teh, kita suruh minum kopi. Paling-paling kopi itu dilihatinya aja. Kenapa? Karena lawan inya kopi tadi kada cocok. La min haitsul ata'i bin nisbati ilaihi, kal katsiri kal qalili ilaihi. Seperti nang banyak sama seperti lawan nang sedikit, ilaihi kepadanya. Li'annal wasfa tawajjaha ila kullil haqiri wal qatiri. Wala tafawuta fi wasfihi, innama tafawut min haitsu maratibul makhluqina min haitsu nisbatu ilaihim. Nang balalainan itu, ujar sidin, yakni sekira-kira martabatnya itu makhluk dari sekira-kira nisbahnya kepada mereka itu. Wa huna lawaihu taluhu wa rawaihu tafuhu. Tasummu min qauli azza min qail, ma tara fi khalqir rahman min tafawut. Tidaklah engkau lihat pada Allah menciptakan ini makhluk min tafawutin, daripada berlain-lainan. Min haitsu nisbatu ilal wasfi wa qiyamur rahmati biha, fa adhafal ata ilaihi wa ata binunil jam'i liyafhama ma ramazna ilaihi wa yatahaqqaq ma asyarna ilaihi. Dan kami menyandarkan pemberian itu, ujar sidin, kepada Allah. Wa ata binunil jam'i, dan kami datangkan dengan nun jamak. Liyafhama ma ramazna, supaya memahaminya apa yang kami rumuskan kepada, wa yatahaqqaq ma asyarna ilaihi, wallahu yaqulul haq wa huwa yahdis sabil. Fasuduru madadil madzubina mahbubina bitajallin wasfiyin, wa suduru ata'is salikin bitajalli fi'liyin mamjuzin bimadhari khalqiyin. Timbulnya madad kepada orang yang madzub, timbulnya keistimewaan lawan orang-orang yang madzub. Lagi orang yang dicintai Allah itu karena tajalli sifat Allah, dan timbulnya pemberian kepada orang salik itu dengan tajallinya af'al Allah. Alima dzalika min ilmihi wa jahilahu min jahlihi, wa lidzalika man khassallahu bi ta'rifi qama lahu kullul wujudi bi ta'zimin wa ikramin. Siapa orang yang Allah khususkan akan dia dengan makrifat. Artinya ada orang yang dikhususkan Allah, inya makrifat lawan Allah, qama lahu kullul wujud bi ta'zimin wa ikramin, jadilah inya mentakzimi, menghormati, memuliakan kepada seluruh ini alam. Jadi apapun yang ada di alam ini itu dimuliaakannya. Kalau orang itu diberi Allah makam makrifat. Kenapa nang ada ini dimuliakannya? Karena ia memandang nang ada ini hasil ciptaan Allah. Lalu inya takzim, lalu inya ikram lawan seluruh makhluk, apapun itu makhluknya. Kalau orang nang kada makrifat kan boleh jadinya caka lawan makhluk nang lain bisa sing sepak, sing ketek telinga misalnya. Tapi kalau lawan orang makrifat, karena orang makrifat itu orang nang Allah khususkan, inya ketika melihat makhluk ini takzim lawan ikram, memuliakan. Wa nala min rabbihi ma la yanalu lahu illa bi taufiqin mahfufin bi in'amin. Dan ia mendapat daripada Tuhannya barang yang tidak mencapai baginya kecuali dengan taufiknya Allah yang diliputi dengan segala nikmat. Wa man yakun fi maqamil kaddi kana lahu ila maqamir ridha wa sidqi iqdam. Dan adapun orang yang di makam taklif, di makam hukum, adalah ia kepada makam ridha dan makam jujur nang ia hadapi. Fal kullu masymalun wa taufiqu nailuhu min rutbati ihsanin wa imanin wa islamin. Maka semuanya itu masymalun, terkandung, dan taufik itu yang mencapai akan dia daripada martabat ihsan, daripada martabat iman, dan daripada martabat Islam. Wa dzalika hikmatin minhu balighah, wa la li'illatin la bi'illatin. La yus'alu amma yaf'alu wa hum yus'alun. Fala lil abdi bima yaridu minallahi ta'ammulun. Lidzalika qala al-muallif radhiyallahu ta'ala an. Karena itulah berkata muallif radhiyallahu ta'ala an, falamma takunul waridatu ilahiyah illa baghtatan. Manakala adalah waridatul ilahiyah, ilmu-ilmu yang dari Allah itu datangnya bakakajutan. Baghtatan itu bakakajutan. Siyanatan laha ayyadda'iha al-ibadu biwujudil isti'dad. Menjagakan baginya supaya jangan sampai si hamba itu mengaku dengan adanya persiapan lalu ia mendapat ilmu-ilmu laduni. Kalau pang dikira kena dengan persiapan, dengan baamal lalu dapat ilmu laduni, kada. Ilmu laduni itu, waridatul ilahiyah itu Allah yang mambarii. Tidak semua orang yang bawirid itu dapat ilmu laduni. Cuman untuk dapat ilmu laduni tadi melewat wiridan tadi, tapi tidak semua orang yang bawirid itu dapat ilmu laduni. Falamma takunu alal maujudina al mahjubina bil kaun, manakala adalah alal maujudin, atas ini makhluk yang ada, al mahjubin, yang terhijab dengan ini alam, al waridatu illa baghtatan, bahwasanya waridat ilmu laduni itu datang kepada ini makhluk itu baghtatan, bakakajutan, yakni ghaliban ityanuha baghtatan min ghairi tarabbusin wa taraqubin. Datang ilmunya itu kebanyakannya bakakajutan daripada kita ketiadaan menunggu-nunggu, wa taraqubin, dan maintai-intai. Kalau pang ilmu laduni itu jar sidin kita dapat karena kita tunggu-tunggu, kada. Inya kada datang kita tunggu-tunggu, kalau pang parhatan kita misalnya bawirid, misalnya kada. Wal waridat iya ma yaridu alal qulub wal arwah wal asrar minallah. Waridat itu apa yang datang atas hati kita dan roh kita dan sir kita dari Allah, minal altafi wal futuhil wahbiyah, yakni waridat itu nang datang di hati, datang di roh, datang di sir dari Allah, baik itu altaf dari lemah lembutnya Allah, daripada futuh, ilmu futuh yang diberikan Allah, wal munuh al waqtiyah, atau ilmu munuh. Jadi futuh, munuh itu ilmu-ilmu laduni Allah berikan kepada hati orang, roh orang, sir orang. Allah barii. Cuman waridat tadi kan asalnya dari hasil wirid. Waridat itu hasil daripada kita bawirid, misalnya baca salawat, lalu dikena dibari Allah futuh. Tapi tidak semua orang yang bawirid itu dapat futuh atau ilmu laduni itu. Cuma untuk mendapat futuh tadi melewat wiridan. Jaka urang bedagang tu, mun handak dapat duit, bedagang. Tapi tidak semua urang nang bedagang itu inya dapat duit. Cuman mun handak dapat duit, bedagang. Imma min tariqi tajallil af'al. Waridat itu datangnya bisa tajalli af'alnya Allah, au min tariqi sifat, atau datangnya daripada tajalli sifat, au min tajalli dzat, atau datangnya daripada tajalli dzat. Jadi waridat tadi, ilmu futuh tadi datangnya bisa melewat tiga macam tadi. Bisa Allah tajalli lawan kita dengan af'al sidin, bisa Allah tajalli lawan kita dengan sifat sidin, bisa Allah tajalli lawan kita itu dengan dzat sidin. Wa hiya aidan mukhtalifatu ta'tsir, wahidatul maurid. Dan ia, ia itu waridat tadi, nang futuh tadi, berlain-lainan bekasnya, tapi satu itu datangnya. Fa minal warid alaihi man yatajalla ismul basir awis sami awil alim awil qadir awil hayy awil mutakallim awil murid aw min baqiyatil asma, imma asma'un nu'ut aw asma'ul af'al. Itu berlain-lainan memberi bekasnya, fa minal warid, setengah apa yang datang atasnya, man yatajallal ismul basir. Ada nang Allah tajalli dengan orang itu dengan nama sidin, dengan sifat sidin, atau dengan nama sidin Al-Basir. Ketika Allah tajalli dengan asma sidin lawan orang tu Al-Basir, inya melihat, melihat benda-benda nang jauh. Jaka misalnya melihat benda nang di dalam, di atas langit, benda nang di dalam bumi, inya melihat. Karena Allah tajalli lawan orang itu dengan asma sidin Al-Basir. Inya tahu jaka benda di mana, di dalam tanah tu, di dalam bumi, inya tahu. Inya melihat. Kenapa? Allah tajalli lawan diri orang itu dengan asma Al-Basir. Atau Allah tajalli dengan asma sidin As-Sami'. Ketika Allah tajalli dengan orang itu dengan asma As-Sami', dia mendengar pandiran urang-urang nang jauh. Di mana pun urang bapandir, di Amerika kah situ, di Makkah kah, inya mandangar pandiran urang nang jauh itu sama inya mandangar urang itu bapandir parak. Atau Allah tajalli lawan orang itu dengan asma Allah Al-Alim. Kaunuhu aliman. Ketika Allah tajalli lawan apa? Lawan orang itu dengan asma Al-Alim, maka orang ini tahu barataan ilmu orang awal, ilmu orang akhir, inya tahu. Sabarataan ilmu inya tahu. Awil Qadir, atau inya Allah tajalli lawan orang itu dengan asma sidin Al-Qadir. Al-Qadir itu nang kuasa. Ya, dahulu kan ada kalau orang lagi bahari, orang tuha-tuha kita lagi bahari itu ada nang kawa maangkat hadangan dua ikung. Kan ada nang itu, anu, maangkat apa ngarannya, maangkat hadangan dua ikung, saikung sebelah kanan, saikungnya hadangannya dua ikung. Nang saikung tangan kanan maangkat, nang saikung tangan kiri. Ada dibari ini gitu. Kenapa? Karena Allah beri lawan orang itu tajalli asma Al-Qadir. Awil Hayy, atau Allah tajalli lawan orang tu dengan nama Allah, yakni Al-Hayyu kaunuhu hayyan. Awil Mutakallim Allah, atau Allah tajalli dengan nama asma sidin Al-Mutakallim. Atau awil Murid, atau Allah tajalli dengan asma sidin Al-Murid. Al-Murid itu sidin tahu kahandak urang. Geretek hati kita pun sidin tahu. Au min baqiyatil asma, imma asma'un nu'ut au asma'ul af'al. Wa idza warada wurudu ismil basir, nafadat basiratu li sairil mudrikati wal mutakhayyalati wal ma'ani al mutajassidati al mutasyakkilati bi suwaril hissiyati. Apabila datang kepada orang itu tajalli nama Allah Al-Basir, maka mata hatinya itu melihat seluruh apa yang diperdapati, apa yang ada di hayalan kita, apa nang di hayalan kita pun mereka lihat. Kita nih mahayal apa-apa di hati kita. Orang-orang yang Allah tajalli dengan asma Al-Basir tadi, mereka melihat lawan hayalan kita itu. Hayalan kita ja sidin tahu. Atau makna-makna mutajassidati wal mutasyakkilati, atau makna-makna yang sulit, bisuwari hissiyah, dengan rupa-rupa yang zahir. Jadinya tahu berataan. Jaka batu tu sidin, di dalam batu itu isi-isi batu tu apa-apa, sidin tahu dan melihat. Jaka melihat batu atau jaka melihat pohon, isi di dalam pohon itu sidin tahu. Nang urang ditajalli Allah dengan nama Al-Basir. Ini kisah makam urang ja berataan lah. Artinya lain ampun kita nih. Atau awarada waridu tajalli ismi Sami'. Atau Allah tajalli dengan namanya As-Sami', fayasma' kullal masmu'ati bil hissi wal ma'na bi sam'in la yasyukku fihi wa la yamtari. Maka ketika Allah tajalli dengan nama sidin As-Sami' yang mendengar, maka ia mendengar setiap apa yang didengar, baik secara zahir dan batin, dengan pendengaran yang tidak ragu-ragu padanya dan tidak ada keraguan. Bal yasma' nutqal jamadati, urang ini mendengar pandiran benda-benda yang beku. Jadi urang ini caka misalnya tawing bepandir, inya tahu. Caka hambal bepandir, inya tahu. Artinya setiap benda nang tidak bergerak itu mereka tahu pandirannya. Batu kah misalnya, jalanan kah. Orang-orang nang ditajalli Allah dengan asma As-Sami' tadi, mereka mendengar pandiran-pandiran benda-benda yang tidak bergerak. Apa aja benda-benda tidak bergerak itu? Ya kan, sepeda motor kah, traktor kah, mereka mendengar pandiran bubuhan itu. Tapi di TV ada jua ini sudah itulah film anu, film kekanakan, sepeda anu, mobil inya bepapandiran. Sesama mobil inya bapandiran. Sudah ada nih tu. Wahini ada film Upin Ipin, jam nang masing-masing inya, jam itu bapapandiran. Nah, jadi jam itu inya pun sesama jam inya bapapandiran. Batu lawan bubuhan batu bapapandiran. Orang nang ditajalli Allah dengan asma As-Sami' tadi mendengar pandiran itu batu. Apa nang dipandir batu, inya tahu. Jadi lawan urang nih, kita kada kawa basembunyi pian. Kita tuh mamandir urang tadi. Kita di sini, sidin di Jerman, misalnya sidin mendangar apa nang kita pandir. Jadi wali-wali Allah Ta'ala itu apabila kita pandirakan, sidin tahu ai. Kita di rumah kita, sidin di rumah sidin. Kita bapandir di mana? Di rumah kita, sidin tahu ai apa nang kita pandir. Nah, seperti itulah kalau Syekh Murabbi Mursyid kita itu, apa nang kita gawi di rumah, apa nang kita pandir, apa nang kita lakukan, sidin tahu. Itu kalau sudah Syekh Murabbi Mursyid. Yasma' nutqal jamadati bi fasihi tasbihi natiqatin. Bahkan mereka mendengar tasbih benda-benda tersebut natiqah, sebarataan itu mereka bapandir. Jadi sabarataan benda itu batasbih, orang-orang yang ditajali Allah dengan asma al-sami, mereka mendengar tasbih benda-benda tersebut, caka tasbih batu, tasbih pohon, tasbih banyu, tasbih, pokoknya apa aja. Sabarataan benda itu batasbih, mereka mendengar itu tasbihnya. Wa in min syai'in illa yusabbihu bihamdih walakin la tafqahuna tasbihahum. Sesuatu itu barataan ujar Allah batasbih, tapi kamu tidak mengerti itu tasbih mereka. Jadi apa yang ada di alam ini sabarataan itu batasbih. Apa aja nang ada di alam ini sabarataan itu batasbih. Mulai pesawat terbang sampai pesawat selam, itu barataan batasbih. Dalil inya batasbih, barangnya ada. Jadi ketika barang itu ada, itu menunjukkan mereka itu batasbih. HP itu kenapa inya ada? Karena inya batasbih. Polpen, kenapa inya ada? Karena inya batasbih. Kopiah, kenapa ada? Karena inya batasbih. Jadi benda-benda yang ada di alam ini sabarataan itu batasbih. Jadi ke mana aja benda itu, ke atas, ke benda itu kan batasbih barataan. Kawalah, jaka bahasa kita apa aja. Benda itu inya barataan batasbih. Hati, oh magin ai hati itu batasbih. Maksud batasbih itu badikir. Jadi di mana lupanya ada. Kalau seluruh alam ininya batasbih, dalil alam ini batasbih, yakni maujud adanya ini alam. Itu menunjukkan ia batasbih. Nang di awak kita ni pang, nang di awak kita dari ujung rambut sampai ke ujung kepala, sabarataan itu batasbih. Kullu syai'in yadhkurunallah. Sabarataan, tiap sesuatu itu mereka semuanya yadhkurunallah, mereka semuanya zikir atau ingat kepada Allah. Kita ini masuk modelnya kayak itu kan. Kada ingat tapi ingat gitu. Kada ingat tapi ingat, kada ingat tapi dihukumakan ingat. Kalau ingat ngarannya, kalau ingat ngarannya anu zakir, kalau kada ingat ngarannya madkur. Caka pian tu kada ingat pian, pian jiun sudah. Caka kita ni kada ingat lawan Allah, kita ni mati. Kenapa kita ni masih hidup? Karena kita ingat lawan Allah. Caka kena kita kada ingat sama makhluk itu. Makhluk itu apabila inya kada ingat lawan Allah, inya ditangkapi urang. Caka iwak tu, kenapa iwak tu misalnya anu ditangkap kawa diunjuni urang, inya kada ingat lawan Allah ketika itu. Wa sariral aqlamil ulwiyat alal alwahi as-sufliyat, dan dia ini mendengar bunyinya kalam, baik nang di langit atau yang ada di Lauhil Mahfuz atau yang ada di dalam tanah. Wa yafhamu sa'iral lughatil kauniyat, dan ia paham seluruh bahasa ini alam. Wal isyaratil ghaibiyat, dan ia paham dengan isyarat nang gaib-gaib. Hakadha yasma'ul khitabal azali bisam'in tsabitin min ghairi aswatin harfiyatin, dan ia mendengar khitab yang azali dengan pendengaran yang tetap daripada ketiadaan suara dan huruf. Artinya orang yang ditajalo dengan asma sidin as-sami, pandiran nang kadada huruf suaranya, mereka mendengar. Atau pandiran misalnya bubuhan malaikat nang di langit atau nang di bawah, mereka mendengar barataan. Itu kalau Allah tajali lawan orang itu dengan nama sidin As-Sami'. Cuman nang apa ngarannya, nang tahapan masuk ke sini kita lalui itu banyak tahapannya, nang sampai Allah tajalli dengan asma tadi. Itu banyak nang kita lalui. Paling minim nang pertama kita harus lewat, yakni melewat tajalli af'al dulu. Kada mau pang melangkah ke nang tiga ini langsung lah. Kita kan masih kada kawa mendangar lagi pandiran apa, pandiran nang lain, pandiran batu, kita kada tahu. Kita kada tahu cakap pandiran rumput, oh rumput ini, ujar rumput, nah aku ini rumput ini, sagan ini. Kita kada mendangar lagi rumput tu bapandir. Paling-paling kita cuman tahu pandiran rumput anu, taruk paku. Tu jar aku, nah sagan ini, sagan diulah urap nyaman, atau sagan diulah pecal nyaman. Paling-paling itu nang kita dangar pandiran, atau kangkung. Kawa mendangar kita tu pandirannya. Aku dioseng-oseng nyaman, ya misalnya, atau aku diulah cakangkung. Paling-paling nih itu. Atau melihat sulur keladi, paham kita pandirannya, aku nyaman digoreng, ujarnya. Kalau lain pada itu, kada tahu sudah kita. Itu baru Allah tajalli dengan asma sidin As-Sami. وكذا ورد تجلي اسم القادر المجيد فتنفعل سائر المقدورات وتمتثل إرادة سائر المرادات المكونات. والله أعلم. الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. صراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. بسم الله الرحمن الرحيم.